Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hateten, kolokasaun deputadu ba iha Komisaun sei opsaun tolu, nune'e labele iha duplikasaun ba deputadu sira hodi prejudika bankada. Dos deputados por comissão ami haree ona, maibé agora kabe bankada, porque ami iha problema boot ida, tuir loloos ha'u bele ko'alia orsida, maibé desizaun ida-ne'e mak sei foti, iha opsaun tolu. Ida maka bankada ki'ik labele repete, tanba se lae, bankada boot prejudikadu, tanba sá, sira bele duplika iha komisões. Por ezemplu, deputadu haat, nia bele, ami-nia komisaun hitu, nia bele aumenta tan tolu, sira sai hitu, ne'e la loos. Desizaun ida-ne'e bele foti, mas implika ba se deputadu ne'e, por ezemplu, nia iha duplikasaun iha hanesan vise-prezidente, iha inkompatibilidades meza ninian ho komisões. Ida-ne'e regras mak hato'o. Segundu, deputadu ne'e, por ezemplu, em simultâneo iha komisaun rua. Nia bá halo fiskalizasaun iha komisaun rua, nia bá oinsá fahe ba rua, não pode. Nia tenke iha. Loos ka lae? Para ami fiskaliza ne'e loos, papél ne'e loos. Se lae ita bá sente perdido, komplikadu, ita sente ne'e la bá. Razaun ida mak ne'e. I terseiru, kapasidade ita-nian para halo parte iha komisaun barak-barak, ita tenke lee barak. Agora ida-ne'e ha'u hanoin, de início, ami com certeza la konkorda tanba esperiénsias barak ami halo ona. Fó impaktu ladún di'ak ba quórum, funsionamentu das comissões, e no fim ami la efetivu nem efisiente iha halo ami-nia servisu, ida-ne'e la di'ak ba rezultadu atu fiskaliza programas do governu. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.